Jõu! Jõuki jõu. Täna me ei olegi raketibaasis, jah? Täna ei ole raketibaasis. Tulime loodusesse. Väike raketibaas. Ja looduses oleme, mõnus on. Ilm on ilus. Mis siin toimub? Täna on Piibel on kirjandusvõistlus. Aha. On päris, või siin võidusid autod ka, ja, aga me tulime siia proovima. Harli tuli oma Sierrat proovima, ta ju pole eelmine aasta läks sidur katki, siis peale seda sai... Üle-eelmine aasta. Üle-eelmine aasta, kus päevab kiiresti. Aga ühesõnaga sidur läks katki, nüüd on vaja siis, kui sidur läks katki, siis pidi uue turbo panema, igast muid asju veel vaata ja mootorile pildi tegema. Palju suuri modifikatsioone oli vahepeal. Et nüüd on uus auto, saab proovida, tundub päris hea oli. 2 sõitu on tehtud, teise sõidu tegime Harliga koos. Ma sõidan ka, ma proovin ka lihtsalt puu alt startida. Soovitan kõigil tulla. Mul on 120 kilovatti mini, nii et siin on nagu no excuses, võetakse. Saab esimese kogemuse kätte. Ei täiega äge on. Puu alt on jumala äge startida või lihtsalt see. Adrekas on üleval ja ikkagi vaatad, kuidas koori kutsud, mis hetkel päästad ja... Võistlusmoment ikka natukene nagu. Mõnus. Aga jah, Harli proovib autot ja teine sõit oli juba päris, ühesõnaga, hakkas lubama. Küll ratas läheb kõvasti ringi, tahab natuke timmimist saada ja Anno praegu oli täiesti toores, praegu on midagi veel. Nüüd tuleb puust by gear veel ja... Vajutame nuppe ja näpime rehvi rõhke ja proovime paremaks saada. Peaks jõu maha. Liibe on niikuinii, aga kõigil on sama rada, nii et pole vahet. No tuus! Täiega. Mul on vastu. Kuidas tunne on? Tunne on väga hea. Saime käigud sisse ja... 2 sõitu tehtud. Esimesega oleks natuke käigud mööda. Esimesega sellest sõidust ei ole mõtet rääkida. Siis ei olnud rehve all ega midagi. Panime rehvid ka alla ja käigud läksid ka sisse. Teisega läks kõvasti ringi ja... Teisega läks kõvasti ringi ja pidi ikkagi maha laskma. Et proovime puust by gear ja siis järgmine ring vaatame uuesti. Davai. Oota, nüüd ma panin käima kaamera alles. Kuidas trägil läks? Ei, võib täitsa rahule jääda, et jõudsin esimest korda ise koju tagasi oma jalal. Auto toimis, kõik oli väga hea. Et tuuning on õnnestunud, tundub. Ja kokkuvõttes siis muidu oli kõik hästi, aga kohalt ei saanud hästi ära? Jah, kohalt minemine ülekanne on keeruline. Proovime ära vahetada ja siis proovime teise käigu startida üldse. Praegu on diislikast siis... Jah, esimene käik on olematu ja sellega raiskab aega. Mis ülekanne oli praegu? 2.35 on. 2.35 ja sellega nagu teisega ei julge veel? Ei, sellega enam ei proovi. Eelmine aasta proovisime või üle-eelmine juba. Sellega läks katki kõik. Nüüd paneme aeglasema difri või? Jah, proovime 2.9 difrit ja siis proovime uuesti. Millal uuesti proovib? 28-30 oli äkki Haapsalus. Et siis vaatame. Nice. Jah. Davai. Ja küll. Sa tahtsid veel rääkida
uhkustada oma ökonoomse selle jah, F-i conversioniga. Mõned videod tagasi näitasime siin Fiesta seda F-i conversionit. Et nüüd ma olen veits sõitnud sellega ja kütusekulu on väga hea ikkagi. Kui enne oli siuke 13–15 linnas, siis nüüd üle 8 on ikkagi raske saada. Nüüd need usakamehed, kes karpaga sõidavad 50 liitrit sajale. Jah. Võiks proovida küll. Seda võiks proovida kindlasti, sest bensiin maksab raha ikkagi juba. Nüüd suvega seda rahulikult tasa, jah? Ma arvan, et ma järgmiseks kuuks olen tasa juba selle sõitnud. No very good. Tahaks veel proovida mõne päris suure usakaga. Tahaks see, mis päriselt nagu väga valus sõita on siis. Oleks päris hea. Jah. Davai. Ja küll. No nii. Räägime vahepeal, mis toimunud ka on. Jah, päris niisama ei ole passinud. Mõned asjad juba lähevad meelest ära, et aeg läheb mööda. Ja... Tegelikult mõned asjad on juba kronoloogilist vales järjekorras. Täiesti. Räägime lihtsalt ära, et vahepeal oleme siin mõne summuti teinud. Tegime ühele 4-veolisele V7 Agenda R-ile. Siukene vähe keerulisem, kuna 4-veoline, esiveoline 4-veoline, ühesõnaga seda ka silla olukord oli ikka kitsas ja silla alt väga läbi mahu ja ülevalt on vaja päris palju nikerdada. Et eelnevalt oli väga ilus summuti all, aga lihtsalt see oli mustast tehtud ja see oli oma aja ära elanud, et sai sinna alla samasugune nagu ennem oli lihtsalt roostevabast. Dual exhaust oli ka veel, see oli ka. Et kui sumpat vaja, siis aeg-ajalt, kui aega on, siis teeme mõne summuti ka nagu, et... Mul just praegu teeb notification, et üks tahab saada 46-le. Yes. Siis, mis veel tahtsin rääkida S14, millega oleme siin varasemalt ka toimetanud erinevaid asju. Driftihuviline sõnaga ta juba eelmine aasta kurtis, et käigu eest teeb selliseid veidraid hääli ja vist on teada ka, nagu ma aru sain, et need ei ole kõige paremad kastid, kui sa veits juba vääned ka teed. Ja see aasta käivitas ära kevadel auto ja siis otsustas selle kolina peale, et aitab, et tuleks mingi muu kast panna, et siis sai sinna BEM-i see GS5, vist oli GS5 diislikast ja ühesõnaga BMC adapteriga, custom kardaniga, custom shifteriga ja päris hea sai. Nüüd selleks vaja ülekanne veel ära vahetada. Kasti puhul ongi tegelikult hästi tavaline, mis kipub ära ununema. See kasti vahetus on hea mõte, aga tihti see ülekanne, et paljud autode puhul. No Nissani puhul oli ette teada, aga sai otsustatud, et proovime kõigepealt ära, et last tegi ühe track day, tunnetas, kuidas on ja ikkagi tõdesime, et ikkagi tuleb vahetada. Et ka selja taga olev auto on tegelikult samasugune. Jah. Paljude siuksete vanemate või siis lahjemate mootoritega autode puhul on siuke olukord, et ühesõnaga see sai päris hea, sõidab mõnusalt. Sain isegi proovida, oli päris lahe. Et siukse asja tegime vahepeal. Midagi veel. Näed, meil on siin üks patsient. Meil on siin üks, jah. See on Janno patsient. Et see tahab see tuuni saada, et Differ tegi siia engine swap'i. Eelne mootor läks vist katki rajal, täpselt ei saanudki aru ja omanik tahtis siis mingit muud mootorit. Differ viskas siia Volvo T4, mis on siis turbokas rida 4. Ja pani siia ka ECU Masteri juhttaju. Et ühesõnaga nüüd oleks vaja see kombo tööle saada, et eks see on väike siuke eksperiment, sest intercoolerit ei ole. Ruumi on vähe ja nad otsustasid seda hetkel mitte panna, et siis pandi metanooli pritse ja on ka flex fuel, et saab etanooliga sõita. Et ühesõnaga tuleb ära testida. Võiks kompenseerida natuke seda? Jah, eks näeb ära, kui hästi ta tegelikult kompenseerib nagu. Et sellega hakkab Janno siin jooksvalt nüüd nokima, et vaatame, mis saab. Vaatame korra M1 ka. Vaatame M1 ka, jah.
vahepeal oleme siin toimetanud veits, siin ühesõnaga üks suurem ettevõtmine oli siis nende tulemüüride valmistamine. Ühesõnaga, miks ma räägin mitmuses, sest tagumine tulemüür on nagu kahepoolne, vaata. Et see oli omajagu aeganõudev tegevus, et siin ongi kopeerida kõik need kinnitusaugud, mitte teha torudesse juurde auke, saada piisav kogus tulemüüri läbiviike, nii vedelikele kui juhtmetele, et siin ennem olid lihtsalt tuima näoga auk sisse visatud ja juhe üle ääre visatud kuskilt. Ja et nüüd on nagu päriselt kõik vedelikud ja kõik juhtmed lähevad läbiviiguga läbi, et sa saad mõistlikult eemaldada ja mõistlikult tegeleda selle autoga. Et jahutustorustikuga oleme tegelenud, ette on saanud juba plekid paika oma kohale, gaasipedaal, see on juba tükk aega tagasi valmis, paagid on vahepeal kohale jõudnud, et need sai lastud valmistada uued, kuna vanad olid mõeldud ainult bensiiniga sõitmiseks, bensiiniga kasutamiseks. Aga siin on ikkagi plaan kasutada etanooli, et siis need olid iidsed ka niikuinii juba. Need on spetsiaalsed FIA homologatsiooniga võidusõidupaagid. Jah, valmistatud selle auto mõõtmete järgi ja nii nagu vaja oli. Vanade jooniste järgi, et isegi enam-vähem vist neil oli arhiivis sama ettevõte, kes kunagi tegi need paagid, et neil oli mingisugune fail olemas või mingisugune, võib-olla see kuskilt vihikust leidsid üles need mõõdusaad. Et nad tegid uued ja ühesõnaga ongi siin igast palju väikseid asju on tellitud ja kohale jõudnud ja mingid pidurikomponente ja kohe ongi niimoodi puusalt jälle raske loetleda seda, et pilt on väga kirju selle auto puhul, et mitme asjaga korraga tegeled, et siis. Tulemüüri ekstra keerukas oli see, et kui on 2 kihti, üks on ühel pool toru, teisel pool, siis seal on mingi 5 senti vahet, siis see vahe on vaja kokku saada. Ja, et ulataks läbiviigud kokku ka veel oma vahel ja nii edasi, et see oli normaalselt aeganõudev ettevõtmine. Aga ma arvan, et tulemus on väga mõnus. Ja, ma arvan ka, et see sai päris hea nagu. Et kohe ei oskagi, me räägime, jah. Siin nii palju asju toimub korraga, et palju juppe jõuab külge vahepeal, siis tuleb jälle küljest ära ja läheb külge tagasi, tuleb jälle küljest ära. Siis on vahepeal algus olnud, millest rääkida. Et edasi-tagasi toimetamine käib, et kõik oleks veendutud ja et kõik sobiks päriselt. No aga nii ongi, polegi vaja rohkem väga lobiseda. Aga ma tahtsin veel öelda, et huvilised võiksid küsida küsimusi. Pange kommentaaridesse küsimusi ja kommentaare ja mis meeldib ja värki, siis me teame nagu rohkem, millest rääkida. Kas huvitab rohkem tehniline teema või mis? Räägime ikka tehnilisest. Ma tahaks ka tehnilist rääkida, aga võib-olla huvitab miski muu ka, äkki me saame natukene tulla vastu. Mis siin toimub või? Sa iga paari kuu tagant teed new engine wiring nagu, hoiad nagu kätt soojas või? Kas tahab vastu, saab vana VEMS-i ära osta. Me seda ei seadista, aga midagi ise võib pusida sellega, kui on huvi. Do it yourself. Nagu ikka need vanad ajud on. Aga näed, siia tuleb M52 või 54 ajupaigaldus. See läheb mu Volvole, praegune mootor on katki. Paneme uue ajutise mootori nii kauaks, kuni päris mootor kunagi valmis saab. Et saaksime 8 HP testima hakata. Okei. See tuleb turbokas ühesõnaga nagu ikka ja... See tuleb sama kombo nagu tenne oli, ühesõnaga pisikene turbokane tuleb. Väiksem töömaht. Jah, see on küll 2,2 liitrine. Aga see turbo on nii väike, et selle jaoks on ta paras. Mootorratta turbo või? Mootorratta turbo, jah. Mõnel mehel on Las ta jääb. Aga jah, vaata kui tore on teha niimoodi, kui saab vahepeal pukis teha juhtmestikku. Ja on päris mõnus teha. Ja muidugi on. Seda võimalust ei ole. See on ka natukene olude sunnil. Iga päev seda sisse välja tunniks ajaks lükata on juba tüütu autot. Natukene juhtmestikku teha. Siis on nii päris hea teha. Väga hea. Jep. Sa tead sellest ka midagi või? Mis sa tead sellest? Näeb välja nagu Volvo? See ongi Volvo. See on mingi vana Volvo? See on vana Volvo. See on Volvo 142.
ja tema tahab kiireks saada. Kiiremaks. Kiiremaks ka enne, jah. Enne oli 2-liitrine vist. Ühesõnaga, mingisugune karburaatormootor, mis oli juba väga vana. Ja tahaks panna uuema P230 turbo. Ja me teemegi seda, et see unistus saaks täituda. Engine swap ja... Jah. Et ehkki need mootorid kui väliselt väga sarnased, siis tegelikult see nina on ikkagi nii palju erinev, et on topeltõtsad ja asjad, et kogu mootoriruum ja kõik on ikkagi erinev, et sinna need tükid väga hästi ei sobi, aga... Tunduvalt kitsam on ühesõnaga. Jah, aga õnneks on P230 päris hea platvorm, mida teha, et tegelikult need jupid ei ole üldse nii kallid võrreldes mõne muuga. Ühesõnaga, juppide valik on hea. Mis käigu eest tuleb? Siia me panime GS6. Aha. Ühesõnaga... Ei hakka Volvoga hästi proovima, et kohe... Jah, see on suhteliselt lootusetu. Absoluutselt. Et kohe õige suurem kast. Õnneks see mahub siia kere vahele päris hästi ära. Et oli hirm, et see ei mahu üldse ära, aga mahtus. Ja nii ongi. Ja nüüd teeme praegu plaani, mis me edasi teeme. Nüüd on selge, et see mootor mahub siia ja kast mahub ja sest ega neid enne ei ole võimalik öelda, kui päris tuleb see vahele korra proovinud seda. Ja nüüd me teame enam-vähem, et sisselaske ja väljalaske kollektorid on ka vaja ikkagi custom teha. Kui väga väike hästi läheb, siis sisselase võib-olla sobib, aga tegelikult selle sobitumine on mõttetu. Sest tegelikult peaks panema kohe elektrilise siibri, sest originaalis on sellel ju hoovastikuga kaas, et see mitte isegi trossiga. Hakata nüüd seda ümber trossi peale tegema on niisugune... Detaile sõnaga näeme siin töö käigus, mis meil saama hakkab. Väga hea. Midagi on veel vahepeal toimunud või? Võiks reklaami ka teha või? Mis reklaami? Ma ei tea, mingit reklaami. No nii. Uhkustame oma toodetega võib-olla. BMW V8-tele siis engine swapide jaoks selline mõnus... See läheb originaal käpa asemel. Kaotab selle õudse, selle originaaldetaili, mis ei sobi mitte kuhugi, kus õlifilter sees on, et... Saad selle ära delete'ida. Mõne auto puhul küll tähendab see natuke suuremat kere modifitseerimist. Või siis eksperimenteerimist väiksema filtriga. Jah. Tead, mis see on või? Tean. Endale need väga meeldivad. Näeb suht suvene asi välja, aga tegelikult on päris hea asi. Kui sa teed omale elektrilise ventilaatori, siis elektrilise ventikaga sa teed sinna omale koja. Ja kui see ventikas on väike, kui on ütleme 2 ventikat või midagi, siis suur osa sellest kojast on kinni. Ja siis sa saad sinna augud sisse puurida ja panna need peale. Ja kui sa sõidad suure hooga, siis selle flap läheb lahti. Kui ventikas hakkab tööle, läheb flap kinni. Isegi mitte nagu ütleks, et mitte päris suure hooga, vaid juba mõõduka kiirusega on loomulik õhuvool kindlalt efektiivsem kui see ventilaator. Et siis tuleks lihtsalt radikast õhk läbi lasta. Siis on meil niisugune toode. See on ka päris mõnus toode. Seda saab panna näiteks kütuslati otsa või kuhugi mujale, ta on pisikene. Üldse hea kompaktne ja saad kasutada seda originaal kvaliteetse tootja regulaatorit. Just, aga see on kütuserõu regulaator. Siia käib 4-parrine vaagi regulaator sisse ja nii ongi. Sinna fittinguid saab vahetada ja saad ühesõnaga universaalselt timmida. Ja see oli see, millest sa rääkisid? See oli see, millest ma rääkisin et neid on meil tegelikult erinevaid mõõte koha peal olemas, et kui siin custom kollesid teete, siis... Elektrilisele siibrile saab keevitada, kollektori külge saab keevitada selle elektrilise siibri. 68, 72 ja... 82 ja... 74 ja 82 just. Milli. O-ringiga ei pea mässama mingisuguste sillide ja asjadega ja sõnaga... Ühesõnaga, tegelikult on palju asju. Igast muud on ka veel nagu. Lihtsalt meie oma asjad, millega on hea eputada. Ja nii ongi vist. Jep. Pidin rääkima Volvo Dünost ka nagu. No nii. Ega mul suurt midagi rääkida ole, aga käisime. Tegime mõned tõmbed ja kõik oli ilus tore. Ja lihtne teha ka, vaata, kui oled seda... Räägin nagu mina oleks teinud. Janno tegi kõik, mina lihtsalt passisin kõrval nagu. Et kui oled sama seda platvormi aastaid teinud, siis Jannol on päris palju faile sellest autost ja ka eelmisest autost, et eelmist ei saa olla. Sellest autost ühesõnaga on päris palju faile. Et sai vanade tuunide pealt päris kiiresti juba jõuda kuhugi maale ja
ja siis hakkas sidur mingit trikke tegema, siis selle tõttu põhimõtteliselt jätsime pooleli, et ühesõnaga auto hakkas meile jõuülekande kadu valetama nii-öelda. Et mingis sidurit lahutades ei lahutanud nagu kergelt vedas mootorit kaasa. Aga pole hullu? Ei, ja, lõpuks ta sõitis ja toimis, et mis iganes number see on, vahet ei ole lõpuks iga pink näitab oma suvalisi numbreid niikuinii. Ja nagu arvata oli, teeb enam-vähem sama jõu, mis... Ja, meil turbopiir on niikuinii olnud mitu aastat seesama koht, et iseenesest sealt ei tule mitte midagi juurde. Aga äkki nüüd kestab paremini ja kauem? Eks seda näeb. Seda näeb. Näed. Intro ka tuleb või? Janna siin jubedalt survestab, aga ma ei luba midagi. Jannal on paak seal pagasnikus juba ja isegi korra proovis oma selle võtmehoidja turboga 1.8 turbot nitrotada, aga ei andnud tulemust, sest ikkagi kui auk on pisike, siis ei ole väga midagi teha. Turbo on normaalne kork seal ees. Vaatame, ei oska kohe midagi öelda. Aga eksperimenteerime igast asjadega edasi ja nii ongi. Nii ongi. Jõu. Kuhu me tulnud oleme? Siia Kiltsile kiirendama. Oleme juba siin mõtte tulnud tegelikult. Ja juba eilsest saadik nagu. Eile lõunast ühesõnaga oleme kohal. Aegsasti saaks rahulikult testida ja möllata. Kui midagi juhtus, saab remontida. Ja. Eile kohe juhtus ka. Esimene ring ja tegime kardaani pooleks ja siis sai hakata remontima. Öösel tegime uue kardaani ja nüüd on uuesti koos ja lähme proovime. Võtame rahulikult, teeme väikse rahuliku põksu, proovime ära, et kõik on normaalne ja siis... Saaks üldse kiiresti mingi. Ja. Et Ardil enam-vähem sama lugu. Ta küll eile ei tulnud, ta tuli täna, et tegi täna hommikul kohe selle... 3-4 otsad mõlemal pool puruks ära korraga ja aga tal on ka nüüd samamoodi koos tagasi, et vaatame, mis saab. Tundub, et jõud on ja tundub, et rada on hea ja kõik on hea. Nüüd peab autoga vastu pidama, et vaatame, mis saab. Hakkame vaikselt kompama. Küll ta peab. Peab pidama. Davai. 26 anos de vida normal, assim que eu passei, lendo o jornal. 26 anos querendo você, 4 passei, vendo TV. 26 anos. Anos de vida normal, assim que eu passei, lendo o jornal. 26 anos querendo você, 4 passei. Nonii. Nii. Oleme kiirenduselt tagasi. Kuidas meil läks? Sarli räägib ennem ära. Ma hakkab muidu kiruma ja vanduma.
ei, auto pidas vastu. välja arvatud esimene start, kus mõlemad veovilli otsad siis otsustasid lahkuda. aga muidu pärast seda kõik sujus nagu, et ise ei oska autoga sõita lihtsalt. ja see käike sisse ja nii edasi. Muidu Serra oli ju, tegi head tulemust ja ise võib rahule jääda. jah, autoga võib rahule jääda, lihtsalt see aeg ei olnud see, mida oleks tahtnud näha selle autoga. Lõppkiirus oli olemas, aga seekord siis jäi 11.4 ja parim kiirus oli 212. Et pühapäeval alguses oli startimise probleem, aga pärast sai minema, siis oli päris jah, ei olnud enam seda julgust startida, kui need viimased veoillid sisse läksid. See koju on hea ikka oma autoga tulla, mitte treilerida. siis jäi praegu nii. Aga ruumi jäi veel? Ei, ruumi jäi kindlasti. Potentsiaali on. Hetkel ei saanud koha pealt minema, et tegelikult tuleks reht soojaks lasta ja julgemalt peale minna. Ja pärast tagasi teil tundus, et võiks sillast endist ka käia? Jah, sillast endis võiks ka kindlasti käia, sest gaasi maha lased, siis auto jääb praktiliselt seisma ikkagi tee peale. See on kiiruga kokku pandud ja otse minek. Aga Aido? Samamoodi. Ma olen siiamaani veel väsinud täiesti, nagu ma peaks koju kodus magama veel. Suures pildis sama jutt ja esimene start lihtsalt mul olid ka veopollid kaasas, aga neid ei olnud vaja, kardaan läks hoopis pooleks. Sellest kujunes palju suurem üritus, et see korda teha ei olnud mõtet samasugust teha, siis tuli kiirelt leida detailid ja valmistada siis tugevam detail uuesti, et sellega läks päris ööni kohe reedel ära. Reedel sina said ühe plõksu teha ja laupäeval sai Harli ühe plõksu teha ja sa said reedel remontida. Jah, laupäeval panime ka kokku ja laupäeval sai ainult viimase ringi sõita, mis oli, ise võtsime selle rahuliku teist ringi, ei tahtnud kohe hakata kompama, et sõita päriselt läbi, veenduda, et kõik on okei. Ühesõnaga nädalavahetus jäi natuke lühituseks, et oligi plaanis reedel varakult kohal olla ja võimalikult palju sõita teha, et seadistada järjest järk-järgult. Ühesõnaga sellega põhimõtteliselt ei jõudnudki tegeleda. Pühapäeva lõpuks jäime umbes sinna maale, et kuhu oleks võinud laupäeva hommikul olla. Jah. Aga muidu oli väga tore üritus, ülipalju autosid, ülipalju rahvast. Pealtvaatajal võiks rohkem ruumi olla. Aga äge on näha, et palju on osalejaid ja palju on ägedaid ja kiirid autosid ka. Nii et järgmist üritusteni või? Jah. Järgmine Tartus sinna. Ei oska veel öelda. Kena oleks. Vaatame. Natuke toibume. Davai! Davai.